Pero yo quiero considerar una parte de las Escrituras I want to consider one part of the scriptures en el libro de los Hechos, in the book of Acts, capítulo 16, chapter 16. Hechos de los Apóstoles, Act, capítulo 16. chapter 16. Si alguien no tiene Biblia al lado suyo If anyone will have a Bible, y usted tiene la oportunidad de leer con esa persona, and you have the opportunity to read with that person, hágalo please do it, para que seamos copartícipes de la lectura de la palabra del so Señor. we can share the word of the Lord. ¿Está conmigo? Read Libro de los Hechos, capítulo 16. the book of Acts, chapter 16. Por favor, ubíquese conmigo en el verso 6. Going to start in the verse 6. Hechos 16, Act, chapter 16, versículo 6. verse 6. ¿Lo tiene? You have it? Vamos a leer la palabra We are going to read the word desde el versículo 6 from the verse 6 al versículo 10. until verse 10. Amén. Amen. Ok, leemos honrando a nuestro Señor Jesucristo. Y atravesando Frigia y la provincia de Galacia, les fue prohibido por el Espíritu Santo hablar la palabra en Asia. Pouring his companion traveled throughout the region of Phrygia and Galatia, having been kept by the Holy Spirit from preaching the word in the province of Asia. Por favor, quiero que note con cuidado estos detalles. Please, I want you to see carefully those details. Y cuando llegaron a Misia, intentaron ir a Bitinia, pero el Espíritu no se lo permitió. When they came to the border of Mysia, they tried to enter Bithynia, but the Spirit of Jesus would not allow them to. Y pasando junto a Misia, descendieron a Troas. So they passed by Mysia and went down to Troas. Y se le mostró a Pablo una visión de noche. Un varón macedonio estaba en pie, rogándole y diciéndole: pasa a Macedonia y ayúdanos. During the night, Paul has a vision of a man of Macedonia, standing and begging him, come over to Macedonia and help us. Cuando vio la visión, enseguida procuramos partir para Macedonia, dando por cierto que Dios nos llamaba para que les anunciásemos el Evangelio. After Paul has seen the vision, we got ready at once to leave for Macedonia, concluding that God has called us to preach the gospel to them. Amén. Amen. Gracias, Padre, por tu palabra. Thank you, Father, for your word. Ella es lámpara a nuestros pies It's the lamp to our feet, y lumbrera a nuestro camino. it's the light of our way. Háblanos una vez más Talk to us once por medio de tu palabra through your word, Lord, para que todos nosotros so all of us, seamos edificados so we can be edified en esta verdad, in this truth. en el nombre de In Jesús. Jesus' name, Amén. amen. Y amén. Brinde el aplauso al Señor y siéntese. La idea de este año, The idea of this year, este nuevo año in this new year, 2026, 2026, para esta casa de fe, for this house of faith, tiene que ver con algo especial. it has to be with something special. Como cada año, As every year, nosotros como iglesia we as a church, tomamos la iniciativa we take the initiative de pedirle al Señor to ask to the Lord, qué Él quiere para el nuevo año, what does He want for the new qué year? quiere hacer con nosotros para el nuevo año, What the Lord wants to do with us for this new year? qué quiere Él mostrar a nuestras vidas en un nuevo año. What God wants to teach to our life in this new year. Por esa razón oramos, For that reason, we pray buscamos dirección and we ask for en direction oración in prayer, para que Dios nos indique qué Él quiere. so God can show us what He wants to do. Por eso cada iglesia, For that reason, Cada every persona church, each el person cuerpo de Cristo, in the body of Christ busca
seek esa dirección especial. that special direction, Y muchas veces esa dirección and sometimes that direction viene con un lema, comes con un tema, theme, with con algo que nosotros impregnamos en nuestros corazones something that we have in our heart. para cada año. So for each year, Hay personas que su año es some people say that this year is año de expansión, an expansion year. para otros es Some people, años de retribución, some year of retribution. para otros For other people, años de avivamiento, years of revival. revival, yeah. Sí, para que sea. Años donde Dios hace cosas maravillosas. Years that God would do spiritual Y things, todos amazing things. nosotros, And each one of us, de una forma u otra, with one form or another, entramos bajo esa cobertura, we are under that cover, bajo esa comunión. with that communion. Cuando el pastor se comunicó conmigo, When the pastor talked to me me, dijo la idea que tenemos he told me the idea that we have como iglesia para este año as a church for this year es is hacedores, we want to make people, make people en el concepto in the concept, de entrar en movimiento como iglesia, so we can enter now movement de as a church, alcanzar lo que Dios quiere que alcancemos como iglesia, to reach what God wants us to reach as a church. de experimentar lo que Dios quiere que experimentemos So como we can iglesia. experiment what God wants us to Y experiment. para eso hoy, And for that, para today, hablar de este tema, to talk about this theme, he topic, tomado como referencia I've taken that as a el reference, libro de los Hechos, the book of en el capítulo 16. in the chapter 16. Todos lo vimos. Everyone we Es read. importante tomar como referencia Hechos It's very important to take as a reference the book para of hablar Acts, de una iglesia que hace, to talk about a church that do, una iglesia que avanza, a church that is working, una iglesia que crece. a church that is growing. ¿Por qué razón? For what reason? Porque el libro de los Hechos Because the book of Acts no es solamente un registro histórico en is el not Nuevo only Testamento, a historical book. no es un relato monótono, It's not a monotony related. no es algo normal. It's not something normal. El libro de los Hechos The book of Acts tiene que ver has to o be muestra and show una iglesia a church en avivamiento, in revival, una iglesia a church en avance, that is advancing, una iglesia a church en desarrollo. that is developing. El libro de los The Hechos book of Acts no menciona doesn't mention, o no presenta doesn't present a un grupo de apóstoles estancados, a group of apostles doing nothing. presenta a un grupo de apóstoles Present a group of apostles en avance that is continuo, advancing, a en continuous advancement, crecimiento continuo, always growing, en desarrollo always continuo. developing. Es por eso que debemos entender And that's why we have to de understand forma muy particular in a particular form lo que la palabra de Dios dice aquí. what the word of God says here. ¿Por qué razón? For what reason? Porque cuando vemos el libro de los Hechos, Because when we see the book of Acts, en el capítulo 1, in chapter 1, nos vemos frente a una declaración importante. we can see a important declaration from Paul. ¿Por qué razón? What reason? Porque el verso 1 del capítulo 1 dice, Because the verse 1 from the chapter en el 16 says, primer tratado, Teófilo, for him, hablé acerca de todas las cosas que Jesús comenzó a hacer. in the first retain of Theophilus, he was talking about everything that Jesus was Es going to do. importante tomar este detalle en cuenta. It's very important to take that third detail. El autor del libro de los Hechos The author of the book of Acts es Lucas. is Luke. Lucas, Luke, durante todo su escrito, during all his scripture, en el libro de Lucas como tal, in the book of Luke as well, le escribe a un Teófilo he's writing to a y Theophilus. le dice, oh excelentísimo Teófilo, And he's saying, oh, Theophilus, yo te escribí I write to you, o compartí contigo I share with you lo que con diligencia investigué, with everything that I have with diligence, lo que indagué con diligencia, everything that I found
beautiful in my acerca de imagination Jesús. about Jesus. Sin embargo, en el libro de los Hechos, However, in the book of Acts, él ahora dice, he now says, Teófilo, Theophilo, en el primer tratado, in the first, o sea, en el primer libro, in the first book, que es el libro de that Lucas, is the book of Luke, le dice, yo te hablé he said, I have spoken to you de lo que Jesús comenzó a hacer about what Jesus has started y a enseñar. and teach. La palabra clave aquí es comenzó. The first, the important word is Lo tengo que repetir otra vez. have to. La palabra clave The important word is es comenzó. to start. The O beginning. sea, Cristo Christ en su ministerio in his ministry durante 3 años y medio, during 3 years and a half. yendo a comarcas, yendo a pueblos, He went to people. entrando a He ciudades, went to cities. Cristo Christ, sanó enfermos, he healed people that were sick. limpió leprosos, He freed people that were sick. resucitó He muertos, resurrected people that were le sick. dio vista a los And ciegos. he gave life and De sight hecho, to the Juan el Bautista, and John the Baptist que fue el que preparó el camino de that Cristo, prepared the way for Jesus. a quien se le conoce como el precursor, So we know that the precursor, Juan el Bautista, John the Baptist, una vez que él prepara el camino, once he prepared the way, bautiza a Jesús, he baptized Jesus. dice aquí el Cordero de He Dios, said, this is the Lamb of the Lord que quita el pecado del mundo. that take away the sin of the world. Juan el Bautista dice ahora, John the Baptist says now, estando preso, when he was in jail, estando he encarcelado, was in jail, Juan el Bautista manda a sus discípulos John the Baptist sent his disciples a que le pregunten a Jesús to ask Jesus si era él if he is el que había de venir the one that has to come o tenían que esperar a otro. or they have to wait for another one. Y Cristo no le dice a Juan, And Christ didn't care. o no le manda a decir a He Juan, didn't send anything. díganle a Juan que soy yo. Tell John that is me. No, él no usa ese He término. didn't use that term. Él le dice, díganle a Juan He told them, turn to John, que los ciegos ven. that the blind can speak. Díganle a Juan Turn to John, que los muertos that resucitan. the dead people are received. Díganle a Juan Turn to John, que los leprosos son that limpiados. many people are getting clean Y que a los pobres and the poor les es anunciado el Evangelio. has been gospel. El reino de Dios The kingdom of God establecido en la tierra was established a través del ministerio de Cristo. through the ministry of Jesus Por eso Christ. el predicando decía, For that he was making to say repent, porque el reino because the kingdom está entre of the Lord nosotros, is between us, ha llegado a ustedes, has come to you, está con ustedes. is with you. Sin embargo, Cristo, But Christ, en 3 años y medio, in 3 years and a half, Lucas declara Luke declared que Jesús that Jesus only Lo started. repito otra vez. Lucas está declarando en el libro de los Hechos, capítulo 1, Luke is declaring in the book of Acts, chapter 1, que él solamente comenzó. that it was only the beginning. Comenzó. They started. Ahora, ¿quién iba a continuar lo que él comenzó? So now, who is going to continue
said, viene uno there is one that will come, de quien yo no soy digno de desatar el cordón de su that calzado. I cannot even untie the. Viene uno There will come que es más grande que yo, that is bigger than me, porque yo ciertamente bautizo con agua para arrepentimiento. because I can baptize in water for repentance. Pero el que viene después de mí, But the one that is coming after me, él los bautizará con Espíritu Santo y fuego. the Holy Spirit.
¿Restituirás tú el reino a Israel en este tiempo? Jerusalem, do you Israel in this time? ¿Por qué ellos preguntan eso? Why do they ask that? Porque el reino Because the kingdom había caído en manos de los medos persas, have fallen in the hands of the Persians, había caído en manos de los griegos, have fallen in the hands of the Greek, había caído en manos de los romanos. was in the hands of the Romans. Y en ese momento In that moment, estaba en manos de los romanos. they were in the hands of the El Romans. reino de Israel The kingdom of Israel no pertenecía a ellos como tal. was not for them. Ellos querían el reino de regreso. They want the kingdom to come ¿Cuál back. reino? ¿Cuál? What kingdom? El reino que le perteneció a David. The kingdom that belongs to David. Sin embargo, However, Cristo le dice a ellos, Jesus told them, nos toca a vosotros you have saber to know lo que el Padre tiene en su sola potestad. what the Father have in pleasure for you. Pero recibiréis poder. But you receive power. Dije, recibiréis poder. You receive power. Recibiréis tu You poder. will receive power. Recibiréis poder. You will receive power. Cuando haya venido When the has come sobre nosotros upon you, el Espíritu Santo de Dios, Holy Spirit of God, van a recibir poder, you will receive power. autoridad delegada, You will receive authority. autoridad conferida. You will receive authority. Le van a equipar de poder You will be equipped with power. cuando venga el Espíritu. When the Holy Spirit, Cuando venga el Espíritu, when the Holy Spirit comes, ustedes van a tener poder. you will have power. No solamente poder para hablar en lenguas. Not only power to speak in tongues, No solamente poder para brincar en un pie. not only power to jump in No one thing, solamente poder para tomar a los enfermos y orar. not only power to pray for people, Poder but power para ser testigos. to be witness, Poder power para establecer el reino de Cristo en esta tierra. to establish the kingdom of the Lord, Poder power para cambiar vidas que estén cautivas. to change life that is in captivity, power, Le dice, van a recibir poder and he said, you will y be me van a ser testigos. and you will be my witness, Me van a ser and testigos you will be my witness en Jerusalén. in Jerusalem. Era la capital, It was the capital, era el epicentro, it was the center, era el lugar clave. it was the most important place in Jerusalem. Yo dije Jerusalén. Jerusalem. Aquí quiero abrir un paréntesis. Here I want to open a parenthesis. ¿Por qué? Porque Cristo no solamente le dice Jerusalén. But because Christ doesn't only say Jerusalem, Cristo le dice Christ had Samaria, Samaria toda Judea and all Judea y hasta lo último de la tierra. and unto the end of the earth. A mí me preocupa, There is something that there are many people. a mí me preocupa I'm worried que hay personas that there are many people que ellos that están tan interesados en lo último de la tierra, they are very interested in the last thing on earth, pero se le olvida Jerusalén. but they forget about Jerusalem. La Jerusalén que algunos de ustedes The Jerusalem from es los alcarrizos, you is Los Alcarrizos. es el lugar donde viven. It's the place that you live. Es más, la Jerusalén de ustedes The Jerusalem for you puede ser el vecino que vive al lado tuyo, could be your neighbor that live close to you. puede ser el que trabaja contigo en la iglesia, People that is working with you in church. puede ser el hermano tuyo que vive en casa Could be your brother that lives at que home todavía no conoce al Señor, that don't know about Jesus yet. puede ser
something that you don't No, have. lo voy a repetir. Nadie No one puede dar cannot give lo que no tiene. something that doesn't Yo have. tengo que repetirlo. Nadie No one puede dar can give lo que no tiene. something that doesn't Diga have. lo que no tiene. That they don't have. Lo que no tiene. That they don't have. Nadie lo puede dar. Nobody can give something. Ahora miremos un detalle aquí. Let's see at the church now. Miremos un detalle aquí. Let's see at the church. Cuando yo vengo aquí la Biblia, When I
according to the history of the No lo church. dice la Biblia. It didn't say the Bible. Pero según la historia de But la iglesia, according to the history of the a church, Juan le echaron en un caldero con aceite hirviendo they throw him in a vessel with a y lot no of murió. oil, hot wine. Y algunos de los que pasaron por esa persecución, And some people that passed through that hay persecution, un hermano llamado Baker. there is a brother called Barker. Y Baker dice, And he said, o dice la historia, and said the history que le dijeron niega a Jesús that they're trying to deny Jesus. y te vamos a dejar libre y vivo. And we will let you free. Niega a Jesús Deny Jesus. y no te vamos a matar. And we will not kill you. Y él dijo, And he said, me pueden matar ahora you mismo, can kill me right now. pero yo no voy a negar a I'm Jesús. not going to deny Jesus. Y lo metieron en la hoguera And they throw him in a con los vessel brazos abiertos, with his right hand. mientras el fuego subía por los pies, While the fire was burning him, le subía por el cuerpo. from his body, Baker levantó las manos Baker raised his hand. y gritó, And he said, nadie como Jesús, there is no one like Jesus. nadie como There Jesús, is no one like Jesus. nadie como There Jesús, is no one like Jesus. nadie como There is Jesús, no one like Jesus. nadie. No one like Jesus. ¿Tú te crees? Or do you believe? ¿Tú te crees You believe? que con 40 azotes de uno de Pablo, With 40 beat Paul, Pablo dice, Paul said, me vi en persecución, I was persecuted, me vi en hambre, I was hungry, me vi en I dificultad, was in difficulties, me vi en naufragio? I was on that. Ay, ay, ay. Ay. Pero But todavía he is still, sigo de pie, I still, sigo de pie. I still En Hechos 14, in the book of Acts 14. en Listra y Iconio, lo apedrearon de tal manera que lo dejaron como muerto. They sent some strong him and all Pero cuando lo sacaron de la ciudad, But when they took him out of the se city, limpió el cuerpo, he cleaned the dust. se limpió el cuerpo He cleaned the dust. y volvió y entró a la ciudad otra vez. When they entered the city again, Y dijo, ahora es que queda Pablo, he said, "No, I'm going to." ahora es que queda Pablo. No. Eso That no hubiese sido posible it wouldn't be possible sin la intervención del Espíritu Santo. is the intervention of the Holy Spirit. No, alguien no entendió. Lo voy a repetir otra vez. Eso Repeat it again. That wouldn't be possible. no hubiese sido humanamente posible Wouldn't be humanly possible si no fuera por el Espíritu Santo. if it wouldn't be for the Holy Spirit. Algunos de ustedes And another one. han tenido batallas tan fuertes Some of you have had some que si no very hubiese bad sido battle. If it wouldn't be por el precioso Espíritu for Santo, the precious Spirit, Holy Spirit, ustedes no estuvieran de pie you hoy. wouldn't be here today. No estuvieran de pie hoy. You wouldn't be standing here No today. estuvieran de pie hoy. You wouldn't be standing here Pero today. cuando vino el Espíritu Santo, But when the Holy Spirit came, el Pedro rebelde, the river of Peter, el Pedro impulsivo, the person Peter, el Pedro hablador, the Peter who was to talk cuando about, vino el Espíritu the Santo, Holy Spirit came le dijo a los que estaban en Jerusalén aquel día, to the ones that were in Jerusalem that day. no estamos ebrios, We are not drunk. estamos llenos We are de lo que dice Joel 2:22, que los postreros días This day, next day, iba a derramar de mi espíritu I will pour my Holy sobre toda Spirit la carne. among every human. Quiero decirle algo para entrar a Hechos 16 rápido. I want to turn something to enter to book of Acts Quien chapter guiaba a la iglesia primitiva 2. Was guiding the primitive no church. era Pedro. It was not Peter. De hecho, cuando Ananías y Zafira mintieron, We can see when Ananias and Sapphira lied. cuando Ananías y Zafira mintieron, When they lied, Pedro dijo, Peter said, ustedes no me han mentido a mí, "You didn't lie to me. ustedes le han mentido al Espíritu Santo You lied to the Holy Spirit." y cayeron muertos. And they died. El Espíritu Santo The Holy Spirit era el que guiaba a la iglesia primitiva. is the one who guided the primitive church. Por eso vemos a un Felipe, For that reason was him. que Felipe de repente está en Samaria That he was in Samaria. y en Samaria Dios está haciendo maravillas. And in Samaria God was doing Pero amazing thing. el Señor lo mueve a un desierto. The Lord sent him to a desert. El Señor lo mueve a un desierto. The Lord sent him to a desert. Hablarle a un eunuco etíope And talk to another people
And for his fuimos we were nosotros curados. cured. Felipe le dice, And Philip said, ¿entiendes? do you understand? Tú estás entendiendo lo que Do lees. you understand what you are reading? Tú entiendes lo que lees. Do you understand what you are reading? Impactante es That's very impactful. que Felipe deja una multitud en Samaria That Philip left a lot of people in y se Samaria. mueve a predicarle a un solo en un And desierto. he moved to preach for only one person in a Y desert. le pregunta, ¿entiendes lo que And lees? he asked, do you understand what you're reading? Creo que en este tiempo I believe in this time necesitamos Felipe we need Philip que le enseñen a la gente that can teach the people lo que la gente no comprende de Dios. what the people don't understand about ¿Quién God. era este eunuco etíope? Who was the person? Era un funcionario de la reina. He was a functionary from the king. Era un hombre importante He was a very en important Etiopía. place in Ethiopia. Si Felipe, If Philip, hallelujah, si Felipe if Philip llegaba a Samaria, has come to Samaria, influenciaba a algunos que estaban a su mismo nivel, he was influenced from people that was at his same pero no level. podía llegar a donde estaba la reina en el palacio. But he couldn't get where the En Etiopía. king was. Entonces Felipe And then Philip, le predica y le enseña he preached and he told him a uno to one que en cargo humano that in human charge es superior a él, is first superior porque está cerca del palacio. because he's closer to the palace. Y Felipe le dice, And Philip, por eso el bautizado, no te respiro. that's why he was. Desde ese día, ese hombre donde llegara, From that day, that fuera day, el reino, when he came, fuera la reina, and the king is fuera el palacio, in the palace, él iba a querer dar lo que él tenía. he wanted to give what he Y had. iba a influenciar a aquello que Felipe no podía influenciar. But that Philip couldn't influence. Mírame, hay días donde Dios te va a guiar, There will be days that God will guide you. donde Dios te va a guiar But God will guide you a hacer cosas to do things que tú no sabes por qué Dios quiere que tú that hagas. you don't know what God wants you to do. Alguien no entendió. Hay días You don't understand. There will donde be days Dios te va a guiar that God will guide you a hacer to cosas do things que tú no sabes that you don't know por qué tú le estás haciendo. why you are doing. Pero Dios te está dirigiendo. But God is guiding you. La iglesia no era dirigida por Pedro, The church was not being guided by no era dirigida por Pablo, and not by Paul, no era dirigida por Bartolomé, not by the other people. no era dirigida por Juan, He was not guided by John. era dirigida por el He Espíritu. was led by the Por Holy Spirit. eso, That's why en Hechos 13, in Acts 13, el Espíritu dice, the Spirit said, apartadme a Pablo y a Bernabé para la obra del "Take ministerio. away Paul, Barnabas for the word of God." No es Pablo el que se aparta, It's not Paul that take away his no es place. Bernabé el que se It's aparta, not Barnabas that say, "I'm going to be a part." es Dios, It's God el Espíritu de Dios, and the Spirit of God quien dice apartadme a Pablo that say, "Put them apart y a Bernabé and Barnabas." para la obra del ministerio. So for the work of ¿Tú ves la the diferencia cuando eres tú? do you see the difference when it's you? ¿Ves la diferencia cuando eres tú a cuando es él? Do you see the difference when it's Si you? es Pablo que se envía, If it's Paul that's no sucede nada. there won't be Pero nothing. cuando es Dios que lo envía, But when God